Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Masalah kepemudaan menjadi perhatian Komisi 4 DPRD Banjarmasin wayah rapat dengan Dispora Banjarmasin jelang tengah hari Senin 20 Januari 2020. Analisa tim anggaran terhadap dana kepemudaan harus dilihat kembali dari anggaran yang tersedia, sehingga setiap ada proposal nang masuk agar ke depannya bisa ditindaklanjuti. Masalah kepemudaan menjadi perhatian Komisi 4 DPRD Banjarmasin wayah rapat dengan Dispora Banjarmasin jelang tengah hari Senin 20 Januari 2020. Analisa tim anggaran terhadap dana kepemudaan harus dilihat kembali dari anggaran yang tersedia, sehingga setiap ada proposal yang masuk agar ke depannya bisa ditindaklanjuti. Demikian diharapkan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin Taufik Husin lawan Dispora Banjarmasin. Menurut Taufik Husin, sabarataan organisasi kepemudaan nang kaya Ikmaban atau Ikatan Mahasiswa Banjarmasin nang keberadaannya kada hanya di kota Banjarmasin ini, tapi sampai keluar daerah, sehingga perlu adanya bantuan dari pemerintah kota Banjarmasin. Karena bagaimanapun juga itu Ikmaban adalah Ikatan Mahasiswa Banjarmasin, yang mengayomi kita di Banjarmasin adalah mereka, Pak. Termasuk di luar daerah. Di luar daerah juga. Jadi tolong ini kalau memang bisa anggaran itu dimasukkan, tolong dimasukkan, tetapi yang tidak bertentangan dengan aturan. Sebelum dan sesudahnya saya ucapkan terima kasih. Kadispora Banjarmasin M Taufik Ripani wayah takuni Prima TV mengakui bila aktivitas pemuda sangat banyak wan baik untuk pembangunan Banjarmasin ke depannya. Bahkan aktivitas pemuda di Banjarmasin ini menjadi leader dari aktivis pemuda dari daerah lain, sehingga sudah sewajarnya didukung karena kegiatannya pun sangat nyata. Di rapat kerja di triwulan pertama nanti akan Kita kan tupoksi kita satu kepemudaan ya. Iya, Pak. Kemudian sisi lain ada olahraga. Iya. Ya, mereka itu berpisah sebenarnya. Iya. Tapi kalau dalam perjalanannya mereka akhirnya, karena yang bagaimanapun juga atlet juga, atlet yang bertarung itu masih pemuda gitu. Biasanya seperti itu. Tapi kewenangan yang berbeda gitu. Iya, Pak. Kewenangan tupoksi yang berbeda. Pemudaan kepemudaan. Jadi memang sangat positif lah kalau kegiatan-kegiatan ikatan mahasiswa seperti itu lah. Kalau di Banjarmasin ini memang salut dengan kegiatan kepemudaan mahasiswa. Bagaimanapun juga, saya terus terang di Kalimantan masuk leader di sini, anak muda di sini. Jadi kegiatan-kegiatannya itu memang luar biasa. Makanya kita terus merangkul dengan kolaborasi ini mereka. Termasuk juga nanti kami bersama Komisi 4 akan terus ada di tengah mereka, insya Allah. Berarti perlu ada dana tambahan lah, Pak, untuk pemuda ini? Untuk kepemudaan nanti menyesuaikan. Jadi menyesuaikan kemampuan APBD kita, kemudian program mereka, kemudian aturan juga memungkinkan untuk itu tidak gitu kan. Tapi kita sesuaikan lah nanti. Rapat evaluasi yang membahas program kepemudaan wan olahraga ini jua dihadiri Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M Yamin.